si Paigorio. No. Tapos, si Manay Dolores. Ini da mga pangga, ini mag-agom na ini, nakaistada ini sa kanyugan, kadakulon mga nyog na tanom. O ngunyan, sarong banggi da mga tugang, si Manay mong Goryo, nagkukupras da, nagkukupra duman sa saya mga nyugan, mga... Pero tayo da ang kakukupras ni Pay Goryo mga pangga, pigluluto bagayan, nakapatong yan duman sa, tas pigagatungan, nga ni maluto. Tapos na da mga pangga magtrabaho si Pay Goryo duman sa kanyugan niya, pagkupra, naguli na duman kimisis niya, sa harong ninda ki Manay Dolores. Sabi, tumaram na si Mrs. Ang sabi da ni Mrs. Garo ngayagom maghapong ka na ngayagom kaluluto kan mga kupras mong an. Garo nasobrahan ka na gom nin trabaho. Ano daw gom kung ngunya na banggi? No. Ako naman ang paasuhon mo. Garo kaya gom inoral daw mo nan. Sige mong luto ning kopras pig para paasuhan mo so pig para gatungan mo ang kopras. Ngunya na banggi agom. Ako naman ang paasuhon mo. O di pinagbigyan man ni Manay mong Goryo. Baga nung kadimalasan daw mga tugang, tas suduwa da ang padi. Suduwa ang magpadi, nag-iikit ning kupras. Nag-iikit ning kupra. Sudo ang paraikit na padihon niya mga tugang, may daradarang sako, talagang iirikiton sa kupras ni Pay Goryo. Di kang bangging ito, si Manay mo Dolores naman ang pigpaaso. Kumbaga nasa main event na sumag-agong mga tugang, nasa climax na, nasa kalagitnaan na kan sa indang paglabing-labing. Yan, sumag-agom. Tumaramda mga pangga si Manay Dolores. Sabi da ni Manay Dolores, luway-luwayon mo sana. Sudo ang magpadida mga pangga na nag-iikit ng kupras. Nadangog da ito. Nadangog so tinaram ni Manay Dolores na luway-luwayon mo sana. Sabi ka sa sarong para ikit nga, padigro, tuminaram baga pa si sumikid sa diri kang kupras, luway-luwayon ta sa nadaa. Baka madakop kita digdi. Pagka para ikit. Delikado. Tumaram naman da si Manay Dolores mga pangga kan habang naglalabing-labing sinda ni agom niyang Pay Goryo. Sabi ni Manay Dolores, saro-saroon mo sana. Sabi da kasuduang magpadi, padi. Saro-saroon ta sana da baga. Sabi ka sarong padi, ay dai padi. Oo, boson tane. Si Pay Goryo daw, anong dimalas daw mga panggatakan bangingit no habang naglalabing-labing sinda ni Mrs. niya. Naduunan daw ni Pay Goryo mga pangga supigsa ni Manay mong Dolores. Makulog ba gaya? Kumurahaw da si Manay Dolores. Pigsa ko! Pigsa ko! So duwa dam para ikit mga pagga duminulag na. Sabi ka sa magpadingi, panay naaraman pigsara ko tanas ko para dito. Pigsara ko lang. Kaya duman sa mga paraikit, dahil ka mo mga paraikit. Magbarakli na ka mo, tahubin pa ka mo. Marisa nang may pigsa si Manay Dolores. Kung ba yung pigsa, ay dahil maririsa ka sa mga paraikit na pigsara ko na nindito.